Kurs Photoshop.pl. Teraz nauczymy się zmieniać kolor zdjęcia za pomocą liczb. Wybieram próbnik koloru z wielkością próbki średnia 3x3. Wybieram obrazek dopasuj krzywe. W oknie tego narzędzia wybieram pierwszy próbnik z lewej i ustawiam kolor czarny. Na środkowym próbniku ustawiam kolor szary. Na ostatnim próbniku po prawej stronie ustawiam kolor biały. Tym sposobem powstały punkty czarni, bieli i szarości. Dodaję nową warstwę dopasowania próg. Przeciągam suwak maksymalnie w lewo. Po czym przesuwam odrobinę w prawo, aż do pojawienia się pierwszego czarnego punktu. Gdy się pojawi, umieszczam na nim pierwszy punkt czerni, wcześniej wciskając Shift. Teraz przeciągam suwak maksymalnie w prawo. Po czym tak jak poprzednio odrobinę w lewo aż do pojawienia się pierwszego koloru białego. Umieszczam biały punkt na tym obszarze. Tym sposobem uzyskaliśmy punkty bieli i czerni. Pora na punkt szarości. By go uzyskać, tworzę nową warstwę i wypełniam ją 50% szarości. Po czym zmieniam tryb tej warstwy na różnica. Ponownie stosuję nową warstwę dopasowania próg. Przesuwam suwak w lewo, po czym w prawo, by uzyskać punkt szarości. Teraz mogę usunąć warstwę z szarością, ponieważ jest ona już niepotrzebna. Dodaję nową warstwę dopasowania krzywe. Wybieram próbnik czerni i umieszczam go na punkcie, w którym znaleźliśmy pierwszy punkt czerni. Tak samo postępuję z punktem bieli i szarości.